بسم الله الرحمن الرحيم. Añára Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin, e mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, ar izzot de ehtaramor sáñte tákiyóre Qur'ane Karimor muhabbot dilor mazé rakíyóre, e mojmar mazé cámil asó de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya añár dusára nomboror doros, Suratul Lahabottún cúru. Allah pakor modot loi onorár nek dua loi indú kessú torjuma tahakik tofsir gorim buli acá gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Sura ibáre Suratul Lahab buli hoiyóre nam diyé de. Yíanor wojá óiye de, cúnke sura ibár cúruttún Abu Laháibbár zikir aiccé, yátolla sura ibáre Suratul Lahab buli hoi nam diyé. Baáz kiyé sura ibáre Suratul Masad buli hoó. Yíanor wojá óiye de, sura ibár laásottún Masador zikir aiccé, ótolla Suratul Masad buli hoó de. Ín beggúnor tahakik apna zagar mazé aibó, incáallah. Onora kéyal goró, sura ibár cáne nuzul óiye de, zettót mazé Qur'ane Karimor ayat, وأنذر عشيرتك الأقربين. E ibá Allah Taala nazel formaiye, toi Rosul sallallahu alaihi wasallame Kuhe Safar uore uçíyore nizor kobilaye Kuraicor manúic ókkolore joma goríyore Islamor dawot diyé. Hoiyé de ki, añí tuáñrare eén ekkán azabottún dhor lagair, ziyán kufer adde cirikor uore Allah Taalar torfóttun mukorror asé, yíanottú añí tuáñrare dhor lagair. Yían fúniyore Abu Laháibba, zibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor hákiki sasa, cúddo sasa, íte hoódde, تبا لك ألهذا جمعتنا؟ Hálakot ók tolla buliyóre. Rosulore íte hoódde yá, e zallin keñsa, anaçi, siriya sára biyadob Abu Laháibbe Rosulore hoódde, hálakot, hálakot ók tolla buli. Ki tui añáráre e hamolla buli joma goijjódde niki? Ar sallallahu alaihi wasallamore maribálla buli fattór loiyé íte. Yíanor uore Allah pake e sura ibáre nazel formaiye. Ar Abu Laháibbár bou zibá keñça ola dargua ókkol joma goríyore ainto, aníyore keén goittó de? E keñça ola dargua ókkol aníyore Rosul sallallahu alaihi wasallamor áñçe de zade e rastar mazé bisái dito, taáke Rosul sallallahu alaihi wasallam keñça fúçe fán. Étolla e Abu Laháibba ar ítar bou, ítara dunúzone Rosul sallallahu alaihi wasallamore bicí tokolif foóñsaito. Ótolla bou zamai dunúzonor zikir Allah taala ítarar zikirore Kuranor mazé ainné. Ennúntu ekkán cóñço mikká sualor cókol dahá zar, yían óiye de, Mokkar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame zettór mazé dawot der, Islamor uzu, hókkor uzu, mukhalifin, mukhalifot goróiya ducmon ókkol bicí accíl. E ducmon ókkolor bútottú honíkkar namoré Allah taala Kuranor mazé zikir no goré. E Abu Laháibbar namoré ká Allah zikir goijjé Kuranor mazé? Yíanor diyán woja. Ekkán óiye de, Abu Laháibba óiye de Rosul sallallahu alaihi wasallamor cúddo sasa. Cúddo sasa ói baade yó, iman no aníle yó, tokolif no foóñsan accíl. Aró fana doon accíl. Bái fútore fana doon accíl ducmon ókkolottún. Yían tó no goré, no gorók. Yár fore yó nizam mari no táke. Aró uzan, íte nize tokolif foóñsadde éçe age accíl. Age age tákito. Étolla bóliyóre itar zikiroré Kuranor mazé ainné. Dusára woja óiye de, Arobor mazé ekkán rowaj accíl de, e rowajor ahám hissá óilde ristadaror, ristadar adde korabotor lehás raká, yáni eganoutir lehás raká, yían óite no raké. Yíanoré koros gorí felaiyé. Étolla bóli ítar namoré Allah taala Kuranor mazé zikir goijjé. Toi bouwor namoré ká zikir goijjé, ítar fuañre bouwor hotá ká ainné. E bou ibá, ibáye aró bólke itaré ite tokolif foóñsade Abu Laháibba, éçe tokolif aró bicí foóñsaibálla bóli bóçkai dito. Ítare aró tulá dito, doilla bodoilla hotá ókkol hoóiyoré, aró ítare aró guccá tuli dito. Arekkán óiye de, onorá beggúne hoói faro, maiyafuain hódin rahám dil ola. Sasa loi báifut loi zodi hoijjó óde óile, mazóttu sasiye zaiyóre aró, sasiye zaiyóre e báifutore gom tom hoóiyoré, sasaré aró uldha hoói, tuñí enka góror gura fuaggúare, én hoiyóre báifutor uzu thani. Sasiye aró uzan thani báifutor uzu. Kiyólla maiyafuain norom dil ola. Ótolla bóli sasattí bare sasi rahám dil óiyoré, aró báifutore ador goríyoré, sasaré botbodhaiyóre, índila goríyoré, aró báifutore matai gorom gorgolaiyóre, hána tána hábai nisu uñsíl. Toi yá ibáye tók de aró zamairé íntu oñsíbo. Rosul sallallahu alaihi wasallamore fana dibo, zamair fúañre aró age age tákiba. Hondila biyadob maiyafua, keñça ola, dargúa ókkol aníyore, gas ókkol aníyore, keñça ola dargúa aníyore Rosul sallallahu alaihi wasallam zade rastar mazé bisái de. Étolla bóli íba de rahámor muamala yían nógoré. Nógoré de nógoré, aró uzan ite zeddúr tokolif foóñsaibálla saá, ibáye aró bóçkai diyóre, ítare guccá tuli diyóre, ibá udda fúañre sáñt diyóre, aró tokolif baráiyore dibálla íkka, íkka loi zai de. Étolla bóli íbar namoré yó Kuranor mazé Allah taala zikir goijjé de. Íbar namoré, íbar hotá yó ainné de. Abu Lahábor asól nam óilde Abdul Uzza. Abdun hoóde bondaré, Uzza hoóde bútore. Bonda ókkolór banaiya bút. Tóile bútor bonda en goddúa, círikiya nam yían, círikiya nam yían, Kuranor mazé anónor kabel no. Étolla bóliyóre ítar nam yían no ané, Kuniyot ainné Abu Lahab. Lahab mani cúla. Abu Lahab mani cúlar baf. Cúla, cúla hoóde oinor zilharé. Setiyóre zole de oinor zilha uçé duwa. Dó dó goríyore e zilharé lal goríyore bere bicí teziyóre hoóde. Hoóde ite manúic bicí lal accíl, itar cehara, itar galsaba iín hoóde bere comokdar lal accíl, cúlar dóilla. Ótolla buli ite Abu Lahab buli hoi mochúr. Fil wake ite jahannamolla buliyóre, jahannamor oinor cúla, yían loiyóre muwafekot. Etolla buliyóre Abu Lahab itar kuniyot yíanoré Allah taala Kuranor mazé ainné de. Ehón aiyó onora lofzi torjumar uzu. تبت يدا أبي لهب وتب. Hálak ói giyé goi Abu Lahabor dunúi hát, ar íte nize hálak ói giyé. Otóba hálak ói zóggoi Abu Lahabor dunúi hát, ar íte nize. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Honó hamor mazé no aiyé Abu Lahábbattún ítar mal ar ziín íte hamaiyé iín. سيصلى نارا ذات لهب. Ankorib Abu Lahab setiyóre zoledde zilhaola oinor mazé gólibo. وامرأته حمالة الحطب. Ar ítar bouyó setiyóre zoledde zilhaola oinor mazé gólibo, zibá dargúa tuloiya maiyafua, Abu Lahábbar bou. في جيدها حبل من مسد. E Abu Lahábor bouwor gordanar mazé bicí mozbut boitta rosí óibo. Iín óilde lofzi torjuma. Ehón aiyí tofsiror uzu, tahakikor uzu. Allah formaiyé de, تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahábor dunúi hát hálak ói zóggoi. Ar íte borbad ói zóggoi. E dunúi jumla boddualla bóliyore boddua goijjé de Allah taala. Musolman ókkole íte ze taimot تبا لك ألهذا جمعتنا, Rosulore hálakot ók, tuáñlla en hoiyé wa. Yá musolman ókkolor dilor mazé guzoredde, añára yó boddua gorí ítare, en hoiyóre. Allaye de, إن الله عليم بذات الصدور. Sína bútor ki guzoredde yían Allah bála gorí zane. Étolla bóli Allaye boddua gorí diyé de. Tóile foóila jumlar mazé تبت يدا أبي لهب, murakkabe ezafi, yadane, dunúi hát ítar, ezafotor zoriya nun sakit ói giyé de. Dunúi hátottú Kinaya zato. Mani duniya ennondi juz zikir mori, juz zikir gorí kul murad. Had zikir goríyore íte guñça Abu Laháibba zat murad. Íte guñça hálak ói giyé goi. Allaye hoiyé óile hálak óiye de yían yekini. Kiyólla insánor hamor mazé hátor bicí dohól táke. Ar íte zedún tokolif foóñsaiye, ín beggún háte foóñsaiye de. Zendilla niki fattór wagaira maitto Rosúl sallallahu alaihi wasallamore. Étolla bóliyore hát ainné de uwá. Hátor toksis goijjé de. Tóile Abu Lahab hálak adde borbad ói zoggói. En hoiyóre taakidor touror uore wa tabba buli hoi abar, ar íte borbad ói zoggói. En hoiyé de e bodduwa yíanottú murad ítar hálakotor hóbor don. Foóilar gán bodduwa, íte hálak ói zoggói. Dusára wa tabba aiccé de yían, íte hálak ói giyé goi de yíanor hóbor. Allaye zettót hálak ói zoggói en hoiyé, yían yekini hámaka íte hálak ói zaibói de yían. Étolla buli yían hóbor dedde, íte hálak ói giyói. Ó doóde índila hórof bo hórof. Wakiyaye Bodoror 7 din baade e Abu Laháibba re taun biyarame dóijje, ziínore Arobir mazé adasa buli hoó. Íin indila biyaram de ziín oinna kiyóre eçe fara. Ótolla buli ítar górwala, femili, fuain cúain, bou bibi bacca beggúne ítare oinna mikká nizai félai diyé, dali diyé. Yahá tok ki íte hé hálotor mazé dórforai dórforai mori giyé goi. 3 din foijjonto ítar mora lac éçe foijja accíl. Zettór mazé bicí bac uçér uá, toi fuainde mozdur ókkolor átat tulíyore nontún goúr fuaindor áta oinna mikká nizaiyóre gañrá guri éçe dufái diyé. Uottún fattór zafai diyé. Íin uddúa áte dóriyoré no, durúttu lóti gutái gutáiyoré, kuñri mora gutá fangóri. Gutái gutáiyoré félai diyé, éçe gañrár mazé félaiyé, yár uottú fattór zafai diyé. Índila zillot adde beijjotir sáñte ítattú duniyattú zaa foijjé. Éddurót hótom no. Ahérotor mazé yó abadul abad jahannamor mazé ítattún zola foribó. Íte fanka halloi loiyé yían íte ót no goré. Zindila Allaye bodduwa diyé, índila borabor óiye. Zettór mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallame Makkar mazé dawot diya cúru goijjé uá, e Rosúlor ducmonite cubá goré de, hóde aññí nizor mal adde todbiror bodoulote hóde basi zaiyum boi íntun, Allar azabottún. Étolla Allah aró formaiyé de, "ما أغنى عنه ماله وما كسب." No ítar honó mal ítar hamor mazé aiccé, no ítar honó kamai ítar hamor mazé aiccé. Mani, ítar honó mal ítar hamor mazé nuaibó, ar ítar honó kamai ítar hamor mazé nuaibó. Óto dindila nuaiyé. Ennontún malottú murad asól sarmaya, ma kasabattú murad asól malor nofa. Tofsire Ibnu Kasiror mazé ma kasabattún murad aulad fuain ói faribó hoiyé. Zendilla niki Ibnu Abbas rodiyallahu taala anhu ye formaiyé dé, ze októr mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor koumoré imanor uzu matar, Allah taalar azabottún dhor lagar, toi Abu Lahab ye endilla hoiyé ya, yiáno hoiyé ya itiya. Hóde añár báifute ze kessú hoór, iín zodi hók óile uddúa, toi aññí nizor mal adde fuaindóre fidiya mani bodolar mazé diyóre azabe alimottún nizor zanoré basailím. Hóde yíanor uore ayat ibá nazil óiye. Ennúntu mazi murad, ennúntu mazittún mustokbel murad. Motolob óiye dé honó kisimor mal ítare, honó kisimor male ítare hálakotottún nobasaibóu, ar basai nofaribóu. Toi iín toi ítar duniyawi hálot. Duniyar mazé moribár agottú beizzot óiyoré dórforai dórforai kuñur more fán gorí mora foijjé dé yían. Ar ítar fua Utaibaré mulkó Cámor rastar mazé bage dóriyoré fáçi hái felaiyé. Kiyá ítare keén goijjé? Ítattu duwá fua, fua dunúaye Rosúl sallallahu alaihi wasallamor duwá maiyafuaré biyá goijjé. Zettór mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé kolimar dawot der, e Abu Laháibbe honó ekkán husúri sára ítar fuaindóre hókum goijjé dé, ítararé talak di felibálla. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor maiyafuaindóre bena kosúr honó husúr sára fuaindóre talak di felaiyé. Allar nobi naraz óiye. Étolla boddua goijjé, étolla dua ín foijjé dé. Naraz óiye dé yíanolla bóli Allar laánot adde gozob aái ítararé dóijje dé. Uitar uore yó areggúa íte, ítar uore yó dode Allar laánot adde gozob aiccé. Yárfore, سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. Iín to duniyar azab, ahérotor hálot hondilla óibo de ítar. Hóde íte ankorib setiyóre zoledde zilhaola oinor mazé gólibo. Ar ítar bibi yó zibá darugá ókkol fiçór uore loi ané, íba yó gólibo. Keñçaola darugá ókkol loiyóre joma gorí aníyore Rosúl sallallahu alaihi wasallam zade rastar mazé bisái de. Ennár mazé hátob íba jinísor tour uore estemal óiye diya. Jinis hóde zibá kolil adde kosir dunúwar uore cámil ó. Étolla bóli ennúnti torjuma gorá giyé dé darugá ókkol en hoiyóre. في جيدها حبل من مسد. Abu Lahábor bouwor golar mazé ekkán mozbut boitta rosí óibo. Éçe yían ahérotor mazé óile jahannamor oinor síyol óibo, íbar golar mazé, íbar gordanar mazé. Ar touk óibo íbar gordanar mazé. Kiyólla? الجزاء من جنس الشكل. Ze cokol, Jozar duniyar mazé zindila gorí ze cokól loiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore tokolif foóñsaiye, tokolif diye, e cokól loi íbareyó jahannamor mazé azab diya zaibo. Yárfore ennor mazé, ما أغنى عنه ماله وما كسب. Íbar tofsiror mazé ekkán ahám hotá, ziyán ehón fura duniyar mazé bas firkaye batela ókkole Miladun Nobi buli hoiyóre, zormodin buli hoi manera, manonnán jayez buli hoór. Yían sáf sutura golot de, jayez noó de. Yían ما أغنى عنه ماله وما كسب, ibár tofsiror mazé sáf goijjé. Onora héyal goró. Buhári Córifor mazé aiccé, Urwaye hoódde, Suwaiba rodiyallahu taala anha Abu Laháibbár bañdi accíl. Zettór mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallam foida óiye dé hóbor yían Suwaiba rodiyallahu taala anhaye faiyé, toratori zai sasa Abu Lahábore hoiyé. Hoiyé mottor e Suwaiba rodiyallahu taala anháre azad gorí diyé Abu Laháibbe. Kúci óiye dé uwá báifut óiye dé yían, yíanor uore. E ennúntu yíanore firkaye batela, ziín musolman nam diyóre golot ham ókkol gorér, ziín Kúlafaye Racidin, sáhabaye kerame no goré, iín cúru gorér. Ítara yíanore dolil bana diya, zormodin manonnán jayez buli hoi. Mani Abu Laháibbaye nizor sas giya báifut óiye dé, Rosúl sallallahu alaihi wasallam foida óiye dé, yíanor uore bañdire azad gorí diyén buli hoi. Ar hádis ibáre Buhári Córifor mazé aiccé, Imam Buhári rahmatullah alaihi Buhári Córifor mazé ainné. Fathul Barir mazé bicí sáf goijjé, Suhailiye zikir goijjé dé, Hozrote Suwaiba rodiyallahu taala anha zettór mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallam foida óiye hóbor Abu Laháibbáre hoiyé, íte bañdi Suwaiba rodiyallahu taala anháre azad gorí diyé. Yárfore Rosúl sallallahu alaihi wasallam e Suwaiba rodiyallahu taala anháttun dud háiye, dud fiyé. Yárfore Abu Salma rodiyallahu taala anhuye yó Hozrote Suwaiba rodiyallahu taala anháttu dud fiyé. Ehón ennúntu ítara yían héyal no gorédde yá, honnán? Zodiyóre endila zormodin Rosúl sallallahu alaihi wasallam óiye dé din yíanor kúci manonnán jayez óito, Kúlafaye Racidin, sáhabaye keram ól foittó bosór bosór intu mehérum no óito, mehérum ói no zaito. Ar Abbas rodiyallahu taala anhuye Abu Laháibba fót ónor fore, mori zonor fore, ek bosór baade kúafor mazé deikké. Deikké dé ki, ítare bicí bura hálotor mazé deikké ítare. Íte hoódde, tuáñrar baade Añáttu honó rahat, cánti, cánti loi añí no mili. Mogor foitto cómbar din, zedin Rosul sallallahu alaihi wasallam foida óiye, foitto cómbar din añálla bóli azaboré hálka gorí diya za, en hoiyé. Ei yíanoré itará dolil pakoré diya, ze itará Miladun Nobi maniya, itará. Hákikotot yían sóhi no bilkul. Hondila keén sóhi no de? Abbas roziyallahu taala anhu e thaimor mazé kafer, musolman no, ze thaimot kúab dikké. Toi íba kafer uggúa, íbar kúabor honó etebar nái. Córiyotor mazé nobir kúab hújjot bone. Kiyólla iín ilmo ilahi, ilahi Allar torfóttun wohi, wohiye ilahi, Allar torfóttu wohi de de ótolla. Yían musallam. Lekin yar baade honó musolmanor kúab udda córiyotor mazé hújjot no bone. Ite uggúa zallim keñza kafer, itar kúab yíanoré hondila dolil pakoró tuáñra? Héen goilé ítara ar uggúa sual gorí faribó. Ítarar yían sóhi no, ennonti yían buijjí. Ítara ar uggúa sual goríbo, yíanor mazé sual yían ki? Tóile Buhári Córifor mazé ainné de, Sóhi Buhárir mazé. Yíanor juab diya zaibo de Imam Buhári rahmatullah alaihi. Buhári Córifor mazé Kitabun Nekar mazé ainné de. Imam Buhári sábor moksód tuáñra mondakka loódde yían no. Íbar moksód ki? Íbar moksód óiye de, Rosul sallallahu alaihi wasallame ó Abu Laháibbar bañdi Suwaiba rodiyallahu taala anháttu dud fiyé, Abu Salma rodiyallahu taala anhu yó dud fiyé. Ehón Abu Salma rodiyallahu taala anhuttu uggúa zerfua asé, maiyafua, íba Rosule biya gorí nofaribó, Rosulor nekár mazé jayes noóibo. Kiyólla? Rosul loi Abu Salma loi dudu bái ótolla, dudu báiyor zí ódde ótolla neká gorí nofaribó, duwa nekár mazé jayes noóibo de. Ei yían buzáibolla ainné de moksód, moksód yían Imam Buhári sábor. Eçé ítara moksód nosini, e durar mazé thaniyóre oinna mikká moksódottú lari loiyóre ítara jayes buli hoi falledde. Toi iín ítarar jehaloti, sóhi no. Rosul sallallahu alaihi wasallamor óiye de dinor kúci mana, Miladun Nobi mana sóhi no, ennontu esposto. Fotohul Barir mazé sáf goijjé. Acá gorí de eddúr óile onora Suratul Lahabor torjuma, tahakik, tofsir kessú buzí faijjó. Ehón zaiyum Suratul Ikhlasor uzu.